Хуссар Ирыстоны ис бирӕ культурон уагдоны. Сты популярон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Куыд мӕнӕ зӕгъӕм, ацы уагдон, афтӕ. Байгом ис 1930 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ куыст иу дӕр не рлӕууыд. Раздӕр ын нӕ уыд йӕхи бынат, куы иу агъуысты уыдысты, куы иннӕ агъуысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ сты мӕнӕ ахӕм дзӕбӕх, аив арӕзт агъуысты, цыран ис бирӕ уавӕртӕ куыстӕн. Раздӕр станцӕ юних техников нӕ хунди, фӕлӕ хунди детская техническая станция. Гъеуӕд решение рахастой облисполком Южной Осетии, ӕмӕ йӕ бынат уыдис ӕртӕ военкоматы фӕстӕ паркы. Уыдис хъӕдын хӕдзар иу уӕладзыгон. Химийы кружок, авиамодельный кружок дӕр уым уыдис. Мӕ маджы уыдис электротехникӕйы кружок. Ноджы кружок та уыдис радиотехникӕ мӕ судомодельный кружок. Судомодельный кружок та уыдис интернаты. Радиотехникӕйы кружок та уыдис Дом пионеровӕн раздӕрсы иууӕладзыгон хӕдзар уыди хӕум. Ӕз мӕхӕдӕг уырдӕм ссыдтӕн уыцы кружокмӕ. Мыхуыргӕнӕг уыдис Панарин Леонид Георгиевич. Уыдис ӕфсӕддон прапорщик уыди, фӕлӕ-иу мах изӕрыгӕтты-иу махмӕ ӕрцыди ӕмӕ махӕн амыдта радиотехникӕ. Уый фӕстӕ бынатвӕзӕй куы федтой сывӕллӕттӕ сӕвынц ахӕм кружоктӕм тырнындзинад сӕм ис. Ӕмӕ уырдӕм рахастой станцӕйы юних техникӕйӕ дуджы схуыдтой афтӕ. Мӕ хорз хӕдзар кӕсырын уыдис. Ам дӕр фыццаг уыдис молочный кухня. Хауи уӕлӕ сорыстой ашы хӕдзар. Наш хӕдзары скуыста 1967 азы. Хейодыс куырбастӕн директор уыдис Икъотӕй, стӕй уыдис Богатӕй Гаврил Кузьмич. Ӕз мӕхӕдӕг ам кружокмӕ рагӕй цыдтӕн, фӕлӕ ам кусын байдыдтон ӕвдай ӕвдӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ирнийонг кусын ам. Раздӕр мӕм уыдис кружок электротехника, стӕй радиотехника уыди. Стӕй иу рӕстӕджы Сарӕзтон афтӕ хонынц охотанализ, спортивная радиопеленгация. Ну, йӕ нысан сӕ мидӕг ис. Кӕмдӕр передатчик ӕмбӕхст у къутӕрты кӕнӕ бӕласыл. Охотник та сывӕллон спортсмен кӕсы хъуымӕ специальный приемник ӕм уыдис, хуыйны пеленгатор. Уымӕ гӕсгӕ хъуымӕ базона кӕцы ран ис, бализа уырдӕм басӕуа, ну, уыцы къутӕры сур кӕнӕ йӕ цуры исты уыдис, мӕджы уыдис иу кӕнӕ къарандаш, кӕнӕ фломастер. Уыцы ран карточкӕйыл банысан кодтой, цӕмӕй судья базона стартта сагӕй винӕ. Бирӕ хатт ивӕзтыстӕм ерыстӕм Тбилисмӕ. Саг командный бынат фыццаг никуы рхаста, фӕлӕ джы уыдис ахӕм моменттӕ, кӕд уын личный первенство-иу фыццаг бынат дӕр чахстам. Цӕвиттон дуг фехӕлди. Уӕд ын уже Гуырдзыстон мосӕвӕн нал уыдис, ерыстӕ нӕ бон нал уыди райсын ӕвсы охотанализӕй. Ӕмӕ фӕстӕмӕ сарӕзтон радиотехникӕ, чидӕртӕ-иу сарӕзтам. Хъуыды кӕнӕм, ӕз иу момент уыдис ахӕм, мӕ детектор лжи сарӕзтам. Мӕ сывӕллон ӕрбасти мӕ фӕрсӕм, цы райстай мӕ, дыууӕ райстай, мӕ дам на. Мӕ иннӕ сывӕллӕттӕ афтӕ, куы нӕ дам райстай дыууӕ, ӕз ын дӕ къухтӕ ӕрӕвӕргӕ дыууӕ къухтӕ куы рӕвӕрдта, уӕд сӕгӕй сырх лампочка ссыгъди. Мӕ иууылдӕр фӕдис кодтой, о, куыд та скусы, ну уый та саби элементарно йӕ къухтӕ ахидысты мӕ проводимость фылдӕр. Фыццаг ардӕм ӕрбастӕн методист. Мимӕ иу кабинеты уыдыстӕм Артамонов Сергей. Уымӕ та уыдис электротехникӕ. Тынг къухджын адӕймаг уыдис, йӕ къухӕй снӕтасыдис. Иу рӕстӕджы сарӕзта танк, алюминий бадон кодта. Ӕмӕ уым арӕзта трактӕ. Ӕмӕ сӕ уыдонӕй сарӕзта гусеницӕтӕ. Ӕмӕ уыцы танк луноходӕй схуыдта. Ӕмӕ Мӕскуыйы ВДНХ-йы уыдис афтӕ хуыйны павильон Юнитехник. Мӕ уыцы ран райстат призон бынат. Ӕз мӕхӕдӕг цалдӕр хатт акодтон сывӕллӕтты Мӕскуыйы ВДНХ-мӕ ӕвзӕр павильонӕй. Фӕнджыкой путевкӕтӕ ӕрвыстой. Фондз сывӕллоны хъуымордыг кӕной, фондз бонмӕ уым уыдыстӕм. Нӕ экспонаттӕ, нӕ модельтӕ, кӕд уын афтӕ хуыйны действующая модель нӕ, алырон дӕр уыдысты, охӕврон вӕрд у цы Владимир куы сразу йӕ цӕст схӕсса. Раздӕры министр кӕцы уыдис Натали Константиновна, хӕви уыдис Уӕрӕсе, ӕмӕ уым федта сывӕллӕттӕ робототехникӕ куыд архайынц, уый. Мӕ мын афтӕ уымӕ тынг дзӕбӕх там уаид, мӕ там махмӕ дӕр кой тахӕм кружоктӕм куы акӕниккам. Мӕ сын Давай саразӕм ахӕм кружок. Уыдон цӕмӕй архайынц, мах дӕр уыцы набортӕ балхӕнӕм ӕмӕ фенӕм, нӕ тыхтӕ раздзорӕм, куыд сты, уый. Фыццаг хатт кастыстӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны ерысты хайад истам. Ӕмӕ сразу ӕрхастам фыццаг бынат. Уый фӕстӕ ма ноджы ацыдыстӕм бирӕ хатт хастам ноджы Северо-Кавказский федеральный округы стӕс командӕ уыдыстӕм, уӕд командный ӕртыккаг бынат ӕрцахстам. Мӕнӕ фӕстаг хатт дӕр уыдыстӕм ерысты, уӕддӕр тынг бирӕ уыдысты ерысты, уӕддӕр иу стӕс командӕ фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ хъыгагӕн уӕд призовой бынатмӕ не сыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ учениктӕ кӕд уыдысты, нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон уыцы полигон федтой фыдджыхы. Фӕлӕ уӕддӕр сыппӕрӕн бынатмӕ схызтыстӕм. Изӕр стыр ӕнтыст у. Иры мын ӕгъӕлмӕ кӕсӕм ӕдджентонӕм рырвитджысты, цӕмӕй сӕм осӕвӕм, фӕхуынджысты нӕ ерыстӕм. Мӕ сӕвӕт хъуымӕ раздӕр кӕнон, цӕмӕй гыццыл фенуй сӕ полигоныл архайджысты, уый. Назад. Вперед! Вперед! Направо. Налево. Назад. Ардӕм се сывӕллон ӕрбасӕн уыд окружокмӕ. Уый уже зония кӕдӕм цӕуы мӕ сӕй тыххӕй цӕуы. Мӕ семӕ вӕйнбойдау ӕнцон кусӕн. Сывӕллон дӕр сывӕллоны кӕмдӕр хъӕлӕбо дӕр окӕнч, фӕлӕ нӕ хъӕлӕбо дӕр нӕ вӕйнбойдау уый кусӕн хъӕлӕбо у. Фыццаг сын босамоны бойдауын куыд хъӕуы йӕ саразын, куыд ӕй хъӕуы баиу кӕнын, фенын сын кӕнын бойдауын, стӕй сӕхӕдӕг бойдауын чохой. Сӕм мӕ хъус дарын бойдауын, кӕд рост наразы, уӕд ӕй лӕууын кӕнын бойдауын, мӕ тайнӕй дыккагӕй босамонын бойдауын, мӕнӕ Осы крепление кӕнӕ осы детал, уыцы деталмӕ хъӕуы афтӕ баиу кӕнын. Осы робот сарӕзтой ӕртӕ занятимӕ. Уымӕн ӕмӕ 500 чем-то деталджы исмӕ алкӕйдӕр мӕнӕ ахӕм винтытӕй фидар кӕнын хъӕуы, уыдонӕн рӕстӕг хъӕуы. Нӕ кружок рӕстӕг афтӕ у. Сахатмӕ ӕрдӕг хъуамӕ заниматься кӕна. Стӕй хъуыдис стембелӕй кодтой, программӕйы хъуамӕ ныффыстой. Мӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ робот кусын байдауы. Уыцы къласы учениктӕ ӕрмудӕр мӕнмӕ сӕм чердысты форостӕм къласы, мӕнмӕ чыдысты ӕхсӕзӕм къласмӕ. Махӕн ис объединение электронная автоматика. И там проходит где-то около 6 человек. Вот это все наше будущее. Гыццылӕй куы базона сывӕллон адонимӕ архайын, уӕд алкӕмӕн дӕр уыдзӕнис ӕнцондӕр. Первым долгом это мы учим их паять, демонтаж, а потом уже сборка. Значит, начинается с чего? Вот с этих самых элементарных вещей, чтобы они знали, что такое конденсатор, что такое трансформатор. Мы здесь обучаем их к пайке и начиная с самых элементарных вещей. То есть пока проходят теорию, а потом уже все делается на практике. Самое главное, чтобы дети научились, на наша цель, чтобы они это все делали не так, чтобы его покупать, а чтобы он его сам делал. А для того, чтобы он его сделал, для этого необходимо знать то, что находится внутри. А здесь есть микросхема-то, как с ним обращаться. И вот это все делается вот при помощи вот таких устройств, которые собираются при помощи вот этих соединений, мӕнӕ схематӕ ис, мӕнӕ схематӕ, мӕ комплектующие. Мы ничего не выбрасываем. Старые платы, которые выкидывают, многие их выкидывают, они сами это все выпаивают, потом собирают. Мӕнӕ ошон. Вот на таких схемах, мӕнӕ хуызӕн схематыл, мӕнӕ хуызӕн гыццыл поставкатыл собирается. А потом уже при помощи их она в масштабе стырдӕр у. Фӕлӕ сӕ саразы бӕдӕн гыццылдӕр. Ашан сты уже готовы. Адон сты готовитӕ. Их просто надо соединить с друг другом. А я хочу, мое желание такое, чтобы он это все делал сам своими руками. Мӕхуыдтӕг уагътон ӕмӕ фотокружок, а потом уже перешел на электронику. И до сих пор светильник сгорел, допустим, вот сгорел. А мы их научим, как его отремонтировать. У нас есть один из самых лучших ученик Джабиев. Собрал схему. Это называется мультивибратор, который работает на все то, что в нашей обиходной жизни, начиная с компьютера и кончая всему аппаратура, штарика гисе. Это все основано на мультивибраторе. Он уже его собрал, мы готовим его сейчас, готовим вместе, должны подготовить доклад к научной конференции. Моя просьба такая, чтобы родители сами были заинтересованы. А здесь у нас есть все условия для того, чтобы человек маленький развивался. Рагӕй кусын ацы ран, сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон нӕу, фӕлӕ ӕз выжигание сын дӕттын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕу сывӕллӕттӕн. Желающийтӕ нӕм бирӕ ис, ссӕуынц четвертый классӕй уӕлӕмӕ иу сахатмӕ рдӕг иу занятие перерывимӕ. Къуыри дыууӕ хатты иу группӕйӕн, къуыри дыууӕ хатты иннӕ группӕйӕн. Арӕх исӕм алы аз дӕр дыууӕ-ӕртӕ конкурсы, ярмаркӕты дӕр нӕмӕнгӕй. Сывӕллӕттӕ тынг фӕцин кӕнынц, сӕ куыстытӕ ауӕй вӕййынц, аразынц подароктӕ сӕ мӕдтӕн, сӕ бабушкатӕн, се мбӕлттӕн. Басӕмбӕлдӕнц. Мӕнӕ джастӕккӕ дӕр дыууӕ ӕрбацыдысты. Кӕрӕдзи фенӕм, кӕрӕдзи ласин кӕнын байдайӕм. Студенттӕ дӕр ӕрбасӕмбӕлдӕнц уже первый школайы нӕм цыди тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, астӕккӕ ахуыр кӕнынц университеты ӕмӕ ӕрбасӕмбӕлдӕнц. Даже ма сӕ куыстытӕ дӕр фенын байдӕнц ӕмӕ фӕцин кӕнынц. Ӕз ардӕм куы ӕрбастӕн, уӕд фылдӕр куыстой нӕлгоймӕгтӕ. Сылгоймӕгтӕ уыди тынг цъус-иу ӕртӕ цыппарӕй уыдыстӕм. Мӕ уыди тыхджын хорз коллектив, вообще нӕлгоймӕгты коллективы мӕн чондӕр у кусын. Ерын дӕр нын хорз коллектив и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, просто ерын сылгоймӕгтӕ дӕр уже фылдӕр и, нӕлгоймӕгтӕ. Куыд сӕ тынг хорз у, кӕрӕдзи дӕр, конечно, ӕмбарӕм. Мы 2 года ходим, меня бабушка сюда привела и подругу даже сюда. А тебе нравится выжигание? Очень. А сложно вот такие работы делать тебе? Но если большие, то да. А так за 2 года ты много работ сделала? Достаточно. Так, коробочка. Это я буду дарить брату. Это гусь с ножом в клюве. Рисунки вы сами придумываете или вы их срисовываете это с других картин? Мы вот там на компьютере, На компьютере там берем, ищем рисуем. то, что нам понравилось, распечатываем, потом копировали на бумагу, переводим и выжигателем их обводим. Я сюда хожу 2 года, и мы с ней знакомы 9 лет. И в один день она, вот, она сказала: «Анна, пойдем, я тебе покажу выжигание, как там надо делать и все такое». Вот, мы пришли, она там начала выжигать и показывать мне, как она выжигает. Ну и вот так вот я начала сюда ходить. Потом я сама попробовала и начала выжигать. Много работ сделала за 2 года, да? Да, очень. Этот кот, вот этого кота я никому не собираюсь дарить. Я оставлю этого кота себе. Мӕ предмет хуыйны техническое конструирование. Механизмтӕ аразӕм, кусӕм мах Леонардо да Винчи механизмтыл. Кусын райдыдтон хӕсты фӕстӕ 2008 азы сентябрӕй. Мӕ по сей день кусын. Сывӕллӕттӕ дзӕбӕх сӕ Форум дӕр выставка сарӕзтам. Уымӕ сарӕзтаиккам 15 апрельмӕ, как раз Леонардо да Винчи гуырӕн бон уыди, фӕлӕ нӕ успевать кодтам бирӕ механизмтӕ кӕронмӕ саразынмӕ. Первый июня сарӕзтам и День защиты детей куы уыдис, уӕдмӕ. Нӕ разы уыдис выставкӕмӕ сӕ сӕвӕрдтон мӕ иу дӕр. Уыдам аразинӕгтӕ бирӕ ис мӕ цыгӕн дӕр апрелӕй июньмӕ та сараздзыстӕм выставкӕ. Дыууӕ группӕ мӕм ис, где-то 12 человек. Алы группӕйӕн дӕр къуыри дыууӕ хатт вӕййӕм байдайӕм. Дыккаг цыппӕрӕммӕ, ӕртыккаг майрӕмбон та иннӕ группӕ. Дыууӕ сахатӕй райдайынц мӕ дыууӕ урок вӕййӕм байдайӕм. Иу сахатмӕ цас урок сӕ перерыв дӕр вӕййӕм байдайӕм. 10 минут. Вайн бойда къӕбӕда сывӕллон дӕр нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн. Станоктимӕ кусын кӕсын сӕм хъӕуы машина футболисттӕ. Ну, техника безопасности сын бацамонын. Сывӕллӕттӕ пятый классӕй сог даже 11 класс дӕр. Сӕ хистӕртӕ уӕддӕр ххуыс кӕнын се, допустим, мӕнӕ станок торцовочный гыццылтӕ нал мӕ мастертӕ алыг кӕнын байдайынц. Исты заготовка куы хъӕуы. В основном архайӕм тӕрсӕй, фӕрф, бакъолтӕ саразын, шахтарӕнтӕ, подсвечниктӕ. Бирӕтӕ джӕхрӕхсӕджын, ӕмсӕв 11 класс иу лӕппу Хубулов Родион джӕхрӕхсы уже фӕмастер кӕны. Иуыл фыццаг хордӕм мӕнӕн бакодтой ме мбӕлттӕ. Ӕмӕ ас кружокмӕ сӕн иуас. Бирӕ нӕу, фӕлӕ джы бирӕ стӕртӕ джы базыдтон къӕдырмӕгимӕ кусын. Мӕ иу тынг хорз. Токарный аразын джы разни бакъолтӕ, подсвечниктӕ, ярмаркатӕм-иу аразын байдион алыхуызон Леонардо да Винчи механизмтӕ ӕмӕ уый адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕсӕн байдиа, уый мын дӕтты дарддӕр кусын ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын. Мӕ куыст къӕдырмӕгимӕ нӕ бавӕрдзынӕн, фӕлӕ уӕдженис куыд хоббийы вариант. Гӕнӕн ис дыккаг куыст дӕр суа. Ерен мӕнӕ токарный станокыл кусын, ӕнгуз бӕласы маджы хъуымӕ саразун подсвечник сырагъвӕрӕн. Се куыстытӕ саразын байдиар, уыдонӕй зӕрдӕ тынг райы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕввахс адӕймагӕн ӕй куы балӕвар кӕнай ӕмӕ джы куы ссин кӕна, уый дӕр дӕтты стимул ӕмӕ куыннӕ лӕвар кӕнын байдиар. Нӕуӕдзӕм уӕззау азтӕ бандӕвтой станцы архайдыл дӕр, фӕлӕ кусджытӕ иу бон дӕр нӕ уагътой сӕ куыст, кӕд сӕм сывӕллӕттӕ арӕх нӕ цыд ӕндыгъд уавӕры тыххӕй, уӕддӕр. Иу ми 906 азы ӕрбацыдтӕн уырдӕм кусынмӕ. Мӕ ӕрбаййӕфтон тынг хорз коллектив. Ахӕм хистӕр нын уыдис Боготы Гаврил Кузьмич. Йӕ зӕрдӕ афтӕ рысти куыстыл. 89 азы гуырджы куы ӕрбацыдысты, уӕддӕр алы бон дӕр ардӕм ссыди. Нӕмгӕ дӕр фӕкодтой, ӕртӕ театры алыварс лӕууыдысты. Уыди цыдӕр моменттӕ, афтӕ цалдӕргай бонты кӕсыны бон-иу нӕ уыди гӕнӕн, йӕ мӕнӕ январы куы ӕрбацыдысты. Фӕлӕ нӕ исыдыстӕм уый. Фӕлӕ ерын сывӕллӕттӕ бо тӕссаг куы уыди, куы ӕхстой, уӕд сӕ нӕ уагътой ныййарджытӕ, уӕд нӕ сыдысты. Фӕлӕ-иу сабырдӕр куы уыд, уӕд сыдысты мӕ куыстон. Куыд фӕстагмӕ, афтӕ цъусдӕр кӕнынц. Цъусдӕр кӕнынц уымӕн ӕмӕ зӕй афтӕ ӕмбарын, что хосы телефонтӕ ӕмӕ хосы мобилон связь сӕ тынг хъыгдары. Раздӕр куыд сыдысты, афтӕ нал ссӕуынц. Раздӕр-иу йӕ рӕстӕг фӕци, уӕддӕр нӕ ссӕуы. Фӕнды йӕ цыдӕр аразын райдыдта, мӕнӕ уыцы технический кружокты. Цыдӕр аразын райдыдтой, мӕ фӕухъом мӕ фӕуы ахуыргӕнӕг ӕрвиты нӕ нӕ ссӕуы. Нӕуи сывӕллӕттимӕ кусын тынг хорз у, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Сывӕллӕттӕ сты ӕмхуызон не сты, разнитӕ сты ӕмӕ алы сывӕллонмӕ хицӕн хуызон дзурын хъӕуы, хицӕн. Мӕ даже кӕмдӕр мӕхӕдӕг дӕр исын цыдӕр опыт, что уый мӕ афтӕ хъӕуы, уыимӕ та иннӕрдӕм ӕндӕргъуызон дзурын хъӕуы. Мӕнӕн у мӕ предмет занимательная математика. Хераны программӕ та скодтой, что сывӕллӕттӕ хъуыды кӕнын нал зонынц. Ардӕм чи цӕуы, уыдоны та ахуыр кӕнын в основном хъуыды кӕнын, рассуждать кӕнын. Логический задачатӕм, занимательный задачатӕ хъуамӕ фӕхъуыды кӕнай, ха-ха, мӕ мын айсӕмӕ дӕттынц, ме стӕй куыд хъуамӕ бакӕнон. Къуыри дыууӕ хатты 40 минутӕ, дыууӕ урокы, иу занятие у дыууӕ 40 минуты. Ну, гыццыл пятиминутка уӕд вӕййы физкультминутка се хсӕн. Мӕ мӕм ссӕуы астӕккӕ пятый классӕй седьмоймӕ. Пятый класс иу группа сты, шестой, седьмой та иннӕ группа. Одиннадцатый дӕр иу уыди, десятый та бирӕтӕ иу ӕрбацыдысты шестой класс ӕмӕ суанг одиннадцатыймӕ сыдысты. Фӕлӕ ерын сӕ уыдон цъусдӕр интересовать кӕны уже. Мӕ учениктӕй уӕртӕ Москвайы фесты, чи йед фӕси медицинский, чи стӕр технический фӕси Оксона. Хом нӕхи технический та дӕр фесты, мӕ хомыты кусынч. 2000 азы та агъуыст бахъыгдард ис. Бахъуыдӕй ногӕй сцалцӕг кӕнын. Капиталон ремонт дзы сарӕзтой ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты ног цалцӕггонд агъуыстмӕ. Фӕзынд дзы фылдӕр къордтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕтты нымӕц дӕр фӕфылдӕр и, куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Ӕрыгон техникты станци йӕ сывзӕрдӕй фӕстӕмӕ кусы бирӕ курдиатджын ӕмӕ номдзыд ахуыргӕнӕджы. Уыдон нӕвгъауӕй, рӕдауӕй лӕвар кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, цин сын кодтой сӕ алы ӕнтысты дӕр. Абоны бон дӕр дзы иу цалдӕрӕй кусы нӕма дӕр. Къорды нымӕц ӕмӕ актуалондзинад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ивта. Зӕгъӕм, раздӕр сывӕллӕттӕн уарзондӕр къордтӕ кӕдон уыдысты, уыдон абоны бон нал кусынц, фӕлӕ сӕ бынаты фӕзыд ног къордтӕ. Ферынмӕ нӕ коллективы в основном уыди хӕусы коллектив йӕ костяк, нӕ хистӕр кусджытӕ, ветерантӕ. Джы кусын черын дӕр йеддӕр куыстой. Ӕз куы райдыдтон кусын, уӕд цыдӕр ивындзинӕдтӕ сарӕзтам. Ну, чидӕр пенси ацыди, мӕ ӕрцыдысты кусынмӕ, кусынмӕ айстам ног адӕмы дӕр. В основном молодой лӕппутӕ, молодой чызджытӕ. Ног кружоктӕ бакодтам. Ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Нӕ контингент дӕр фӕфылдӕр и, разнообразный дӕр сси. Уый тыххӕй мӕ раздӕр, допустим, третий классмӕ, второй классы сывӕллӕтты нӕ истам. Нӕ нын уыд иу уавӕр. Ерын нӕ бон у, мӕ исӕм нӕхимӕ третий классы сывӕллӕтты дӕр, даже второй классы сывӕллӕтты дӕр. Мӕ ахуыр кӕнын ис нӕм начальное столярное дело, мӕ нӕм ис начальное техническое моделирование. Именно уыдон сты для детей младших классов. Ерын нӕм выжигание кружок дӕр и, уырдӕм дӕр сӕвы куыд хистӕр фӕлтӕр сывӕллӕтты, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр босӕмч. Цъус зындӕр у семӕ, уый тыххӕй мӕ практически гыццыл сывӕллӕттимӕ индивидуальное обучение сӕ хъомӕм кӕсай, цӕмӕй йӕхи ма улыг кӕна, цӕмӕй йӕхи ма басуза. Фӕлӕ ну, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кӕд нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ исты зоны сахуыр кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ сӕм нӕ хъус дарӕм. Ног кружок, мӕнӕ начальное столярное дело фӕзынд. Уый вообще Ирыстоны никуы уыди, даже Уӕрӕсе дӕр сты редкитӕ. Сарӕзтам начальное техническое моделирование. Уыдис нӕм уже кружок, фӕлӕ фендӕрхуызӕн кодтам, йӕ методикӕйӕн баивтам, мӕ ногӕй райдыдтам кусын. Ис нӕм кружок радиотехника. Машиаз ма ноджы сарӕзтам иу кружок выжигание. Уый тыххӕй ма тынг популярный у. Ныртӕккӕ станцы ахуыр кӕнынц 200 сывӕллоны бӕрц. Ис дзы 15 ахуыры къордӕй фылдӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис фадат уыдоны нымӕцы равзарын иу кӕнӕ дыууӕ дӕсныйады. 26 педагог нами, около 200 учащихся. 17 кружок нӕм ис, дыууӕ кружок нын кусы жалы. То есть кружок занимательной физики и кружок занимательной химии. Нӕм ис жалы. Уый тыххӕй мӕ мах стӕм республиканский организаци, мӕ хъӕумӕ ӕндӕр районты дӕр кусӕм. Мӕ афтӕ рацыд йӕ рӕстӕджы мӕ нын уыди фадат, цӕмӕй саразӕм ӕндӕр бынӕтты дӕр кружоктӕ мӕ жау жау скъола равзӕрстам, нӕ педагогтӕ жау кусджытӕ сты, скъола кусджытӕ сты, мӕ ма кружоктӕ дӕр уазынч. Фӕлӕ основной костяк уӕддӕр сты ам. Алы аз дӕр нӕм вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ. Куыд кӕддӕр цъусдӕр кӕнынц, кӕддӕр фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ сты, арӕх бынат дӕр нӕм нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд уазӕм мастер-класстӕ группӕтӕ ӕрбасӕнч, къуыри иу хатт или дыууӕ къуыри иу хатт ма цы мастер-класстӕ уазӕм, цӕмӕй постоянный учениктӕ не сты, фӕлӕ цӕмӕй уӕддӕр уӕной цыдӕр, цыдӕр цӕмӕдӕр ахуыр кӕной, ахӕм методикӕ нӕм ис. Сӕ фылдӕр сӕм чи кружокмӕ. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕуынч дыууӕ, даже ӕртӕ кружокмӕ дӕр фӕсӕуынч. Отбор нын нӕ вӕййы, сывӕллон ӕрбацӕуы, махӕн фенын кӕнӕм сентябры цы кружоктӕ нӕм и, йӕ мадимӕ ӕрбацӕуы или йӕ фыдимӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг уже ӕвзары. Махӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ сывӕллон арвитӕм. То есть ӕрбасти махӕй хъуамӕ ныффыссӕм. Фӕлӕ нын ис возрастной категориятӕ, допустим, ис нӕм кружоктӕ ӕмӕ гыццылтӕ нӕ исынч. Уж кружоктӕ тыххӕй допустим, 3D-моделирование, хъуамӕ зоной компьютерыл кусын, хъуамӕ зоной программӕтыл кусын. Мӕ ерын дӕс азы сывӕллоныл сӕ ахӕм сывӕллонӕн йӕ бон нӕу ӕмӕ ахӕм стӕртӕ, ахӕм хъуыддӕгты архайа. Фӕлӕ по возрастным категориям и сам 10 с 9 лет, даже с 8 лет дӕр райсӕм сывӕллӕттӕм. Афтӕ никӕмӕн журӕм, мӕнӕ дӕ бон нӕу, афтӕ никӕмӕн журӕм, мӕнӕ взӕр аразыс. Всегда всех хвалим, стараемся, помогаем. Фӕлӕ алы сывӕллон дӕр йӕхи фӕхаты. Сӕуы нӕ йын сӕуы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже Чидӕр нал ӕрбаша, кӕмӕндӕр рӕстӕг нал вӕййы. Фӕлӕ в основном процентов 80 нӕ учениктӕ баззайынц мӕ, стӕй в течение года иннӕ 20% фӕстӕмӕ ӕрбаша. Махӕн зонӕмӕй нӕ школатӕ в основном первый сменӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ график сарӕзтам, афтӕмӕй мӕ кусӕм после обеда. Фыццаг сахатӕй или дыккаг сахатӕй. Ис нын кружоктӕ, кӕдон кусынц райсомӕй. Бирӕ не сты, фӕлӕ нын ис дыууӕ кружок, бакусынц райсомӕй мӕ кӕс сывӕллӕттӕ сӕнч второй смена школамӕ, уыдон вот райсомӕй ӕрбацӕуынц мӕ райсомӕй сын вӕййы занятитӕ. Каникултӕ куы вӕййы школьниктӕн, уӕд мах кусӕм. Занятитӕ нын нӕ вӕййы, фӕлӕ кусджытӕ сты, сӕ журналтимӕ кусынц, сӕ документтимӕ кусынц, сӕхиуыл кусынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр сӕуынц. Ерын сын нӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ ма ӕрбацӕуой. Мах ам стӕм, уыдон дӕр сӕуынц, мӕ нӕ сюр сты, амонӕм сын дарддӕр.